Naganan. Dito'y, Mang Inasal? Bacara Road, branch, Apo. Ti PNP Lawag. Amudan, suspect. PNP report sa amin ba iti Lawag. IFM News. IFM News. IFM. Impakaamo ni Police Captain Rudy James Hacalne, Deputy Chief of Police iti PNP Lawag, nga amudan iti suspect iti panagtatakaw iti may sa fast food chain iti syudad ti Lawag. Kuna ti Deputy Chief of Police amay basar iti panag-review da iti CCTV ken iti investigasyon da ket adda iti pakayanayigan ti suspect iti kaso pakaseknan iti palpaltog. Imbata ti Deputy Chief of Police nga awan iti pakayanayigan ti inside job iti daytoy apa nagtatakaw. Inayon na ngayon uray dalayan iti mandato ang mga ibagbaga ang makemeg iti suspect. Napasamag dito Mang Inasal iti August 4, 2025 iti Bacara Road. Na-identify tayo mo di taon sir based on the CCTV record. Dito nga CCTV footage at dati naka-witness apo nakakita ken identify dati tao. Kaya dati tawa po nagarami dakit tagalawag mat lang apo. So dayan ko lahat nagnagana na po ta we're preparing for filing a case against him. Dati yung tawa po based on our record last 2014 kat 9 boards una ti 10591 paltog kada 9165 ken 9516 dati explosive. So ururayam milangan na po dati issuance of certificate from the company na-refer mo dito Office of the Fiscal City Fiscalan. Mangnamnama itinailya na pulisya nga iti mabiit ket matiliwen daytoy a suspect. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.